ёросамы сессия ортчиз ини 24-тӥ шуркынмонэ, и бюджетэ пыртэмын милям но ужрадъёсмы, то есть калык огазеяськонъёслэн. Татын «Удмурт кенеш» гинэ ӧвӧл, татын пӧртэм калыкъёслэн огазеяськонъёссы но, ветеранъёс но, сӧсырмемъёс но, собере анайёслэн, атайёслэн общественной организациослэн. Коньдон котьку трос уг луы, со тырмон, уг тырмы, шуом, о ведь. Но всё-таки милям ужрадъёсмы, ми шоры, милемыз кылӥзы, адӟизы милесьтым ужрадъёсмы, соос, малы ке шуоно, соос пайда ваё, емыш ваё, соин ик милемлы коньдон висъямын, шумпотӥськом, азьланяз трос ужъёсмы шуыса. Милям ёрос, наверно, вал нырысетӥез, кытын сыӵе кенеш кылдытэмын вал глава вӧзын, о ведь. Туннэ нуналлы отчы пыриське 20 калык огазеяськонъёс. И соос ужало программая. Программамылэн нимыз «Управление общественными отношениями». И со программалы уже куинь ар, о. «Удмурт кенеш» огазеяськон аслэсьтыз юбилейзэ пумитаны дасяське. Соин валче кыӵе тунсыко ужрадъёс ортчизы Завьял ёросын? Нырысь ик туж-туж сюлмысь ӟечкыламе потэ ваньзэ, ваньзэ асьме кенешчиосты, Татьяна Витальевна Ишматова нимыныз вазиськыны со шоры, Валентин Кузьмич Тубыловлы, асьме ёросысь ветеранъёслы, кин кутскиз та ужез, ведь, ну, ёросамы али гинэ месячник ортчиз, кудӥз сӥземын вал удмурт культуралы, кыллы, литературалы, ваньмаз школаосын, культурный комплексъёсын, библиотекаосын, кенешчиосмы, мӧйыосыз но ортчытъязы пӧртэм-пӧртэм адсконъёс, пумиськонъёс, ужрадъёс. Ну, если верано ке, о ведь, кудъёсыз пыризы тазьы сюлэмамы, мон шуысал, соос сяме пыремын ини милям Эрик Батуевлы сӥзем лыдӟонъёс, Алла Кузнецовалы сӥзем ӝыт, шуом, собере пӧртэм-пӧртэм пумиськонъёс, кудъёсыз ортчизы культурный комплексъёсын, соос тоже пайда вайизы. Асьме дано адямиосын пумиськылӥмы, кудъёсыз тоже асьсэ пытьызэс кельтӥзы ёросамы. Вот сыӵе ӟеч удмурт калыклы.